Nade mną stoi Sowiet. Ружье имеешь? Не имею. А что это гранаты в подвале мои? Убирайся. Proszę pana, to było z 7 na 8 listopada 1944 roku. Godzina gdzieś była 22. Dobijał się ktoś do drzwi. Ojciec Lufcik Nawrocki krzyknął: patrol wojskowy, możecie wpuścić. Przyszli, sprawdzili dokumenty, Rosjanie. I poszli. Godzina 2 w nocy następny patrol przyszedł. Ja wtedy spałem. 2 chłopaków, proszę pana, w Braczkowie, których mama wzięła na stację, spali razem ze mną w tym pokoju. Mama mnie zbudziła. Nade mną stoi Sowiet. Ружье имеешь? Не имею. А что это гранаты в подвале мои? Убирайся. Starszego braczkę wziął również. Wyszliśmy, proszę pana, na podwórko. Noc. Świecą pochodniami. Dosłownie pochodniami, żadnych latarek. Kosmolne takie, jakiś czerwony płomień, czarny dym. Skrzynki już moje wyniesione, proszę pana, na ławeczce pod chlewkiem. Stryj, stryjenka. Tych Sowietów chyba z 6. Pytają braczkę, twoje to? Nie, stupaj. Twoje to? Moje. Obieraj się. Proszę pana, jak on się mnie spytał, czy mam broń. Powiedziałem, że nie mam, a czyje to granaty w piwnicy? Moje. Na kłódkę było zamknięte. Pytam się żołnierza, mówi, co to za zamek? Wsadził sztyki i ukręcił zameczek i wszedł. A to było wszystko wystawione na ławeczce, żeby wywietrzało. Będę iść do szkoły w poniedziałek rano, wszystko to zasunę i cześć. No w międzyczasie przyszli, znaleźli. I proszę pana, żeby zrobili rewizję, to nie wiem, czy ja bym z Rosji wrócił. Bo broni nie znaleźli jako takiej. Karabinów nie znaleźli, żadnej rewizji nie robili. Im starczyły te 3 skrzynie. Ja im pomagałem nieść przez planty na piechotę po nocy. Mogłem rzucić pieprz w szach i cześć. No co będę uciekał, wytłumaczę i wypuszczę. Co oni mi zrobią? Co oni dzieciakowi mi zrobią, chłopcu? To już wiadomo, że dzieciak. Podprowadzili, proszę pana, na piechotkę pod dom Druskiej Lubeckiej, Branińskiego, no. Oni tam widocznie bazę mieli. Zostawili mnie z tym na ulicy, sami poszli do środka. Mogłem zabrać i pójść. Za chwilę wyjechał samochód z bramy. Na samochód zładowali mnie z tym skrzynkami na wierzch. I pojechaliśmy, proszę pana, na Bojary Sobieskiego. Zaprowadzili mnie na górę. Zatęchł jakiś taki budynek. Palą się też takie bojówki. Światła nie ma, można powiedzieć. Kopciłka jakaś się świeci. Facet z obwiązaną gębą. W stopniu chyba starszyny. Pisarz. Jakiś kapitan o ponurej gębie. Pod ścianą. No i rutynowe. Imię, отчество, год рождения, gdzie żywiesz, cały życiorys z przyległościami. Wpisali. Kapitan się przysłuchiwał, mało się pytał, tylko ten pisarz więcej wypytywał. No i w końcu kapitan. Skолько naszych oficerów ubił? Никаких офицеров не убивал. С чего? То что тебе гранаты были, а мы без запалов. А за угла ты стрелял? За węgla strzelałeś? Не стрелял, в кого ж? Когда ты вступил в шарые шеренги? Kiedy wstąpiłeś do szarych szeregów? А вы не знаю, что это такое. Nie znajesz, no tak będziesz znał. Żyć będziesz, no i bać nie zachoczesz. Все, na samochód i na ogrodowo.
I tam przesiedziałem do wieczora. Byłem drugi z piwnicy. Już jeden facet był. A do wieczora było nas pełno. Bez jedzenia, bez picia, bez możliwości wyjścia, wysikania się. Znowu na samochody. To już nasadzali tak, że jeden drugiemu na nogach siedział. Przywieźli do więzienia. Zamknęli nas, proszę pana, koło 40 w pojedynce. Ruszyć się nie można było, jak śledzie, jednym przy drugim. Chciałeś się wysikać, to sobie po nogach. Szyby powybijane, szampon, deszcz. Coraz latają, wie pan, tymi kluczami dzwonią, zanim otworzą, zanim dobiorą. I to tak trwało, proszę pana, do godzin porannych. Proszę pana, rano zbiórka na korytarzu całej celi, wygonili, wychwytali na dół samochody, załadowali do samochodów. Dwóch tubaryków na burtach siedzą z pepeszkami. Różni ludzie, i młodzi, i starsi. I gadka między nami, no. Gdzie nas wiozła chyba cholera do lasu, bo gałęzie jakieś szurają po plandece. A oni główną bramę nie wywozili, tylko tylno. Jedziemy przez miasto do Madro, a tam już stał pociąg przyszykowany, proszę pana, do takiego wagonu dwuosiowego, 60 osób. Mój czteroosiowy, 80 osób. Też jak śledzi w beczce. Rzucili, zareglowali. Zanim to się wszystko sprawiło, się zrobiło całkiem widno. Szarpnęło, zagwizdał i ruszył. Do Ostaszkowa skierowano 3 transporty. Pierwszy wyruszył 9 listopada 1944 roku. Aresztowani trafili do tych samych baraków, w których NKWD umieściło w 1939 i 1940 roku internowanych żołnierzy Korpusu Ochrony Pogranicza, Wojska Polskiego, Policji Państwowej, Służby Więziennej, Żandarmerii Wojskowej oraz urzędników samorządowych, których później na rozkaz Stalina zamordowano w Twerze i pochowano w Miednoje. Proszę pana, zaczęliśmy jechać, to z nami jechał, pamiętam, pan Szczukajtis, Wacław, wielkie chłopisko, a moi ludzie, ja tutaj każde połączenie szyn znam, i białostockie, i inne. Cara woziłem. Na wschód jedziemy. Zobaczycie, zaraz będzie Białystok fabryczny. Rzeczywiście jest Białystok fabryczny. Przejechali Białystok fabryczny, jedziemy dalej. Nie wiem, gdzieś chyba, proszę pana, pod Wołkowyskiem była w nocy ucieczka. I to chyba masowa. Pociąg stanął, szczekanie psów, wrzaski, krzyki. Podobno z całego wagonu został tylko jeden baciuszka. On do nas, do obozu nie trafił. U nas baciuszki nie było. Nie wiem, gdzie go wzięli. Długo żeśmy stali. W końcu pociąg ruszył. Każdy taki postój to było obijanie, proszę pana, ścian, podłogi młotkiem. Jak człowiek głowę trzymał przy ścianie, to mogło głowę odbić. Sprawdzali, czy nie ma jakichś przepilowań, wie pan. Przy każdym postoju. No i przy każdym większym postoju oczywiście przeganiali wszystkich na jedną stronę. To już w ogóle była makabra. Żadnego picia, żadnego jedzenia jeszcze nie ma. Pić się chce. Pamiętam, padał deszcz, ktoś tam miał jakieś pudełko po paście do butów, taki dykielek. Wystawił przez szczelinę dosłownie taką przy oknie, nałapał takiej wody ze smolą. Smolny taki zapach. Chyba smolowany dach był w tym wagonie. Smolny zapach ta woda miała. Makabra. Spałem na kimś i ktoś na mnie spał, także wie pan, nie marzłem, bo była makabra. Zimą te wszystkie nici, proszę pana, później to wszystko oszronione, to lizali przecież ten szron. Co pewien czas na 80 chłopak dadzą wiadro wody, proszę pana, co to było? Szarpno te wiadro, rozedro. Paru tam złapie i koniec. I wiadra nie ma, i wody nie ma. Sranie, szczanie, dziura w bocznej ścianie, taka rynna z blachy zrobiona i to wsio.
No i w końcu, proszę pana, daje jedzenie. Miałem taką czapkę, narciarkę, to była pełna sucharów. Jeszcze jak wychodziłem z domu, to mama mi do takiego wojskowego, oficerskiego płaszcza niemieckiego z podbiciem futrzanym kołnierzem, z takimi karakułami, do kieszeni mi dała 2 kromki chleba. Ja tego chleba nie dałem rady zjeść, bo kieszenie były żółte od trotylu. Ten chleb był tak gorzki, że jeść się nie dało. A tu miałem, proszę pana, czapkę, tą narciarkę z takim, wie pan, odkładem. Zna pan, bębenek taki, narciarka. To była pełna sucharów. No człowiek jeszcze miał zdrowe zęby. Żeby była woda, to jeszcze byłby całkiem. Tylko gorzej, że wody nie było. Z wodą było paskudnie. 2 tygodnie jazdy. I w końcu jest węzłowa Bałagoje. Z Bałagoje skręcamy na północ. Pamiętam, Szukajcie, mówi, to nie jest na Petersburg trasa, to jest boczna jakaś odnoga. Pod wieczór zatrzymujemy się, stacja Ostaszków. Nieduży taki parterowy budynek, tablica Ostaszków. Ustawiać się po 5 i cały transport, ponad 1000 chłopa pod Wartą. 5 kilometrów takim nasypem wąskotorowym. Jeszcze bardziej na północ. Patrzymy z daleka, już było ciemno, jak żeśmy dochodzili, proszę pana. Światła się świecą, widać wieżyczki wartownicze. Staliśmy pod obozem. Z obozu wychodziła dyżurna drużyna niemiecka, Niemców w niemieckich mundurach. Oni najprawdopodobniej szykowali obóz na nasze przybycie, bo ścieżki nawet były wysypane, proszę pana, odśnieżone i wysypane żwirkiem. Przyjechały 3 transporty, między innymi kobiety przywieźli. Byli młodsi. No 14-latkowie byli jeszcze, zażali się. Mało ich było, ale było trochę. A ostatni transport był z Suwalszczyzny. Ostatni transport.